I dedicate this song to you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. Den busikondee baala anga den busikondee sisa fu mi, mi howpu taki u e meke en bun, taki ai go moi anga Gadu. A se fu obei yu body, ai meke ala sowtu fasi, ai meke ala sowtu moiti fu a sa go moi anga en. So i sabi taki a ná ala yuu ai makalok, a ná ala yuu sani o go enke fa i wani, a ná ala yuu yu o weki a sem fasi enke fa i gwenti weki. Son leisi i sa weki anga piisii anga lafu, son leisi i sa opo anga wan tof fesi, son leisi i opo taki ya wani, te i opo a mamanten ya wani yee no wan sama sten. Den sani di ya so a de, son leisi, voilà. Ibii wan dei a wan nyun dei. Dus mi howpu taki u e meke en bun, taki u e begi Gadu taki winsi san e kon a u pasi, u ná e feegete fu kai a moo hei wan. Bika ne en gi u a kaakiti, ne en gi u den kaakiti, ne en gi u a libi boo, bika na wan fu den moo, a ná wan fu den, ne en na a moo gaan kado di de a ini a goontapu ya, a libi boo. Zodra i doo dei, da i mu gi Gadu gaantangi, bika voilà, ná ala sama e doo dei, dus gi Gadu gaantangi fu di i gwe naki ete taki i de a ini a libi ya ete. So a wan pikin syatu boskopu mi kon paati anga den busikondee baala anga den busikondee sisa fu mi baka. Enke fa mi gwenti, yu di á sabi mi ete, mi na Obey Your Body. Efu yu á e follow mi na YouTube, efu yu wani sabi moo fada fu den video di mi e meke na YouTube, yu mu go anga Facebook, bika mi mu lobi meke live na ape. A tuu taki den pisten ya mi ná e meke full live so moo a Facebook, ma i sa go luku sani fu mi na ape, da yu e fende sani fu mi na ape anga YouTube, Facebook anga YouTube. I sa go abonné na mi chaîne Instagram tu, Obey Your Body anga Obey Your Style. Dus a ya de, efu i wani follow Obey Your Body, i sa follow en, efu i wani, a ya de, okay? So, yu di e luku mi ya, mi wani taigi i taki yu abi wan sani di no wan taa sama ná abi. Yu abi wan koni di Gadu á gi wan taa sama wan koni tu, ma a ná a sem fasi den koni fu u e wooko. Yu abi wan kaafo di wan taa sama ná abi. Yu abi wan sabi a ini yu. Wan sani de a ini yu di i mu tyai kon a doo. Wan sani di de a ini yu di i mu paati anga wan taawan. Wan sani de a ini yu di i mu gi wan taawan. Sani lai a ini yu di yu mu wooko ne en tapu. Te mi e taki wooko ne en tapu, di i sa si wini fi en, di i sa fii switi fi en, di taa sama seefi sa fii switi fi en, di taa sama seefi sa fende wini fu a sani di de a ini yu, di yu e feele fu tyai kon a doo, di yu e feele fu dévoiler, di yu e feele fu tyai kon a public. Mi wani taigi i taki sisa o, baala o, libisama nái kii sama. Te mi e taki libisama nái kii taawan, den e kii, a ná den, voilà, i musu fusutan. Te mi e taki libisama nái kii libisama, a feele di de a ini wi, a feele e meke taki u e si enke a taa sama o biti, a o nyan i, a o gaapi i, a sa yooko i. Mi wani taigi i taki no, u abi wan feele a ini u so taki u e feele fu engagé. A engagement a wan sani di omen fu u, u wani engagé, u wani du wan bepaalde sani, ma feele fu taa sama, feele fu a bigin e meke taki tide na a dei, den kaafo di Gadu gi i, yu á du sani fu den ete. Den sabi di de a ini yu ete, yu á du sani fu den ete. Sisa o, baala o, mi wani taigi i taki a ten syatu. Ná feele moo, ná paniek moo, ma puu wan stap. Puu wan stap, da yu o si taki te yu o puu a stap, da yu o akisi iseefi taki, ma saide senten mi á be puu a stap ya so? Saide mi be holi miseefi anga baka omen yali kaba? Bun fuu fu u de, u de anga omen koni anga sabi, ma u e gaandi fika den koni fu u, u e fika den koni fu u a baka, u á e du neks fu den koni fu u, u á e du neks fu den kaafo fu u, den baala o, den sisa o. Mi wani taigi i taki te Gadu gi i wan sani, winsi fa i e feele enke di yu o tyai en kon a doo, sama o hali en puu a yu ana. Mi wani taigi i taki san Gadu gi i kaba, a nái puu a yu moo. San Gadu gi i kaba, a nái teke a yu gi wan taa sama. Dus wooko ne en tapu. Boiti fu Gadu si taki yu e verwaarloos a sani di a gi i, i nái wooko anga en enke fa i mu wooko anga en, ofu yu á e wooko anga en seefi, bika bun fuu fu u ya so, den koni, den sabi di de a ini wi, den de a ini koosi kasi doo. Den de a ini ede, nái de se, begi ede se, den lafu den begi ede se, den de ape e teke stof. Mi wani taigi i taki fanafu tide, yu e puu a koni fi i, den koni fi i, den kaafo fi i a ini a ladi begi ape oli stof. Mi wani taigi i taki puu den, da i sibi den stof. Den teke wan duku, teke wan pikin switi sumee, switi spray di den e kiin osu, den produit den e kiin osu. Sibi a koni fi i, den koni fi i. Sibi a kaafo fi i, sibi eifo namo fi i sibi en. Da i wooko anga en, mi lobi sisa, anga mi lobi baala. Mi wani taigi i taki a bun fi i gwe fika a goontapu ya, da i fika wan sabi, wan koni fi i, wan taanga fi i, wan bun sani fi i a baka ya. Ná gwe da den taki a leti enke a zomaar i be kon a ini a goontapu. Bika den pikin fi i abi i fanowdu, yu baala o abi i fanowdu, yu sisa o abi i fanowdu, winsi yu á de a ini a goontapu moo. Wan sama fu a goontapu ya o abi yu koni fanowdu, san i be fika a baka. Ala san i fika a baka, wan taa sama. o luku san a o fende a ini, yu koni a ini san i be fika a baka fu teke san ai teke a ini, fu poti kon a ini du fi en libi fu a sa wooko anga en. Ma u Ndyuka nenge, den sani di u mu teke kansi anga den, u á e teke kansi anga den. A san u á mu teke kansi anga den sani de u e teke kansi. Wan simpel sani tu voorbeeld. Luku a cocaïne sani, u e teke gaan kansi a ini a cocaïne, bika a cocaïne, i sa lasi i libi, bika sama lasi den libi so kaba. I sa sooto omen yali, of kande omen mun, of kande, voilà, omen ten i sa sooto. Yu e teke i kansi, yu e risike i libi, i sa lasi i libi te i guli a sani de go a ini i sikin anda. Ofu i man teke kansi fu tyai cocaïne, na wan simpel voorbeeld. Ofu i man teke kansi fu show cocaïne, mi baala anga mi sisa, i sa teke wan taa simpel fu, kon u taki, fa mi kan taki en. Ofu i abi a deki ati fu show a ogii sani na ape di e vernietig yu anga di e vernietig taa sama, da i sa teke a sem kansi di yu e teke na ape, a sem deki ati di yu e abi na ape fu du a sani na ape. A sem deki ati de i sa teke en fu bow yu libi. I sa teke en fu daai wan business fi i. I sa teke en fu go a kantoo go meke moiti fu yeepi yu. Fu meke a libi fi i e bee enke a libi fi i abi kleur enke a moi sjaal di Obey Your Body fiingi ne en neki ya so. Baala o, sisa o, a ten de ete. En fu u si san e pasa a ini den ten di u e libi ya so, bun langa kaba den sani di e pasa a ini a goontapu. Da u si taki u enke libisama u á de noti ya so. Daarom meke i mu e gi Gadu gaantangi te i doo wan dei. Daarom meke i mu e man libi pe te i man libi doo. I mu man koni pe te i man koni doo na a juiste fasi. Sama di wani anga i, wani anga en, a sikin di i abi toch. Libi fu a sikin fi i. Soi a sikin taki i lobi en, yu e gi en crème, yu e gi en oli, yu e gi en sweetie-cœur. Profiteer fu a ten di i de ya so. Du sani fu yu kaafo, du sani fu yu koni. Awinsi san sama be taigi i taki yu á de neks, taki yu á o si wini fu a sani di yu e du, a sani di yu e du na zomaar. Obey Your Body wani taigi i taki a ná wan zomaar sani yu e du. Teke kaakiti a positief sama. Entouré fu positief sama te i wani go anga fesi. I mu entouré fu den sama di i si taki e meke moiti fu go anga fesi. Te i wani du wan business, suluku den sama di réussi a ini a business de kaba. Of di, winsi a ná a sem business di i wani go a ini, ma sama di de anga fesi a ini den sowtu sani de na ape kaba. Ofu kon u taki wan voorbeeld. I wani de kande wan rustige uman, taki wan keli uman, taki i de fi i taki te wan, yu kande wan voorbeeld, i ná abi man. Kande i wani wan man, i wani wan netjes libi fi i. Mi á denki i wani wan rustig netjes libi da yu o go waka anga wan umanpikin di ná abi toobi anga a libi. Ala yuu a de a sitaati, a nái span anga en sikin, ai poti en sikin ala yuu a doo, a nái span, ai, voilà. Te mi e taki poti en sikin ala sowtu, ala yuu a doo, na vulgairement, a ná taki wan even even fasi, bika enke wan umanpikin i mag poti i sikin a doo, ma a mu de vulgaire. Dus, ofu i wani de wan rustig uman, mi á denki taki yu o go teke wan fanya fanya sama di nái denki fu bow a libi fi en, seeka a libi fi en, suku fu kibii a libi fi en taki voilà, a á de wan sowtu fanafiti fasi fu mi taki na libisama en. Dus mi e welkom i. Mi e welkom i na ini a positief boto. Obey Your Body e welkom yu taki yu de welkom fu bow yu libi, fu wooko fu den kaafo di Gadu gi i, fu wooko fu a uman di yu de, den sabi di yu abi a ini yu, fu wooko fu yu ana, wooko fu yu fusutan, wooko fu yu futu, wooko fu yu zili, wooko fu den koni di Masaa Gadu. A lobi Gadu. A Gadu di meke heimel anga goontapu. A Gadu di meke soso bun sani. A Gadu di meke u e boo tide na a dei ya. A Gadu di meke tide Obey Your Body sidon e taki anga yu ya so. Bigin opo yu ati gi en. Gadu ne en na ala sani. Wai feele, paniek, stress, kusumi. Poti go wan se, da i bow yu libi baka. Da i sete i libi go over. Ofu i libi be dégradé. Fi i libi son pisi fu den puzzel be misi, den be lasi, den be booko. Suku taa pisi puzzel di i seki, ofu fiti a puzzel na ape, da i sete en. Ofu yu á man fiti den, fende den pisi na ape moo, suku wan nyun puzzel, da i sete en moi netjes, da i si taki a libi switi. U á fanowdu gaan sani. U de libisama. Son leisi u e abi, i sabi, u enke libisama. Son leisi u e abi wan sani, da u e si enke taki u musu fu abi wan taa sani fu a libi fi i mu go. Mi wani taigi i taki son leisi a sani di i e si enke taki i mu abi, a de leti a ini yu ana kaba. A sani di i e si enke i mu abi fu a libi fi i beenki, fu a libi fi i go moi. A de leti a ini yu ana, ma yu á sa taki ne en de ape. Ofuso i sa taki ne en de ape, ma i wani moo. Ala sama wani moi. Ala sama wani bun sani. Ma a pikinso di i abi na ape, di i abi a ini a wan se kofu ya, ofu i á sabi fa fu go om anga en, a ná di yu o abi a ini den tu kofu ya yu o man go om anga en. A leti enke wan voorbeeld, i wani opo wan bedrijf fi yu. Ma i de wan sama, i á sabi fa fu go om anga moni. I abi wairo, te i gebruik a wairo, i á sabi san i bai anga a wairo, ma i gebruik en, i ná abi en moo. A ná di yu o abi 500 euro, ne yu o sabi fa fu gebruik en. Dus mi wani taigi i wan pikin satu pisi taki, ofu i wani a libi fi i go, a pikinso di i abi na ape, i sabi fa fu go om anga en fosi, da di yu o abi moo iti, da a o moo bun, da yu o moo sabi fa a libi fi i o moo switi. Ma fi i a wan pikinso, i á sabi fa fu go om anga en, winsi san i du, winsi fa i abi ipi, a leti enke i ná abi ipi, bika noiti ya o si i sitaati, noiti ya o fusutan a libi fi i. Dus mi wani taigi i taki, i de welkom fu miti Obiyoobodi a wan fu den réseaux sociaux fi i. I wani kengi denki, i wani wan heure de coaching. A uman ya de, ne den e kai a motivatie uman fu, oh, a gloss mi e beenki so. Ma ya, a moo ipi da mi enke a de seefi. Dus, shine a libi fi yu, seti a libi fi yu. Ofu i wani taki anga Obiyoobodi, i wani wan heure de coaching, i wani tyai kleur kon a ini a libi fi i, i wani kengi denki anga i busikondee sisa di de a Europa ya, i meke moiti fu a sa yeepi, pe te a man yeepi doo, i de welkom fu contact en. Ofu i a wan uman di ná e poti lipgloss, contact Obiyoobodi, wi kan taigi i taki fi i ná fika a lip fi i de basi basi moo, ma bigin poti lipgloss, oké. Ofu i e poti kleur tu. Meke moiti fu tyai kleur kon a ini a libi fi i. Obiyoobodi ná o holi i moo langa, meke Gadu blesi i, i de welkom, oké. Peace and love. God bless you, oh mama. God bless you, oh mama. God bless you.